Pat dasar geupeugét Maulid di Aceh? Tanyoe ngon Rasulullah hana jiôh keuturonan. Meunikah Ali dengan Fatimah melahirkan dua orang putra, Hasan dan Husein. Dari Saidina Husein melahirkan seorang putra, Zainal Abidin. Dari Zainal Abidin melahirkan seorang putra, Jamadil Kubra. Dari Jamadil Kubra melahirkan seorang putra, Maulana Kabiran. Maulana Kabiran melahirkan seorang putra, Maulana Ishak. Maulana Ishak menikah dengan putri Sunan Giri, melahirkan dua orang putra. Yang satu Raden Rahmat di kota Jakarta, yang satu lagi Maulana Malik Ibrahim nyang rhot keunoe u Aceh, nyang kuburan di Mugo Rayeuk Meulaboh. Nyoe tadong ngon Ali bin Abi Thalib, geutanyoe tujoh boh keuturonan sagai antara Rasulullah ngon Ali bin Abi Thalib ngon geutanyoe Aceh nyoe. Maka geupeugét memperingati Maulid di Aceh peuet buleuen meuturot-turot. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir. Pakon geupeugét peuet buleuen? Nyak tateumeung khanduri keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.